imię Boha Otca, Syna a Ducha Świętego. Kniez bądź z wami. Z tymi rytmickimi synkami započnemy Bożym szulubi bracia, sotry mine kniezowym za posadu chcemy ju dzierżyć. A ja so weselu po długim czasu zase ja pola was soszczą być. My chcemy zromadne Boha chwalić, a dery tak so tam modzina je dżęca przytomna. Witam tych wszystkich doma przed telewizorem. My chcemy zromadne Boha chwalić a sławić. A żebyśmy to dostojnie czynili, chcemy na początku knieza wodać się swoje winy prosić. My chcemy so przygotować a uznać, że sme rysnicy. Uznawam Bogu ślałostnemu, a wam wszystkim za swoje życie, Chrystusa, Jezusa, Jego, a do bezpaniego. Moja wina, moja wielka wina, Boga poszło, złożył swoją liczbę moją, świętego łaskawy, a was wszystkich, modlcie się za mnie, pięknie naszym Bogu. Smij się nad nami, wszechmocny Boże, a spuści się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Modlmy se. Bože, Ty si nam naudał, żebyśmy Tebe a bliżej lubowali. Tak dopełniamy Twój święty zakon. Daj, żebyśmy so po tym mieli, a tak sobie zasłużyli dojść do wiecznego żywienia. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Czytanie z lista świętego apostoła Jakuba. Bracia a sotry, gdzieś ty zawiść a zwada, tam je neporiad a szun nepočink. Mudrość potoryka baje przedewším čista, potom pokojna, skromna, podwójna, pełna smilości a dobrych płodów. Niestroniska a beztajenia. Płód sprawności pak w pokoju żniaci, kociż pokoj syja.
Wotkaj sume z wami wojny a zwady, kiba od waszych złych żadościów, kotryż wojuja we waszych starach. Pożadujcie, ale nie moricie a zawidzicie, a niczo nie docpiecie. Zadzieracie so a wujujecie. Nimacie, doky so nie modlicie. Modlicie so a nie dostawacie. Dokyż so hube nie modlicie. Dokyż chcecie to, što się wuprosycie. W swoich rozwójnościach nie wudziwać. Słyszeli sme Słowo Boże. Bo je nas przez Ewangelię do zbożności powołał, a ugotował z skrasznością Knieza Jezu Chrysta. Kniez buď z wami. Ze świętościenia po Marku. W wolnym czasu puczowachu Jezusa jeho w uczobnicy po Galilei. Jezus nochče se, zoby to štu wiedział. Uczycie menujcie swoich uczobników, a ryczycie im, Syn człowieka będzie podaty człowiekam do ruku, ci jeho zmorja. Ale morene stane trzeci dzień z martwych. Oni však nie rozumiachu jeho słowa, bojachu pak so jeho praszyć. Przyjdziesz do Kafarnauma, gdyż by doma wyprasza so ich, o czymście po puczu ryczyli. Oni melczachu. Bychu so po puczu menujce waczyli, stu z nich je więci. On so posydny, a 12 k sobie zauważy, rekne, jeli chcesz tu pryni być, budź zewszych poslednik, a służonik všich. Potom za dziecko staje wosrycznych, wobja je a rekne im, štož przyjma jedne ze takich dzieci w moim minie, me przyjma. A štož przyjma me, nie przyjma me, ale tuo, kiż je me posłał. Dobre poselstwo naszego Knieza Jezu Chrysta. Lubi bracia, sotry doma, a tu w cyrkwi, lubi młodostni. Ja wyzak, że ja krótko dune o tym dzwonił, że dzięca przyjdzie się modliny, ja, ale ja chcę spytać, czy sobą zaprzaj, czy generacje do tuto prydwania, tak dere, kajż to dzieje, wszako dziemi o zhromadność, a o to, że jsme rune w drugim czytaniu słyszeli, a potem też w Ewangeliu. Tam, gdzie są mienice ludzie zhromadzeni, gdzie są one zhromadne żywi, tam nie knieży Boże przecież jenoś przez jedność, mir a pokoj. Ale tam je Boże też trude zwala, haj, samo wojna. To przytrychi za swój beruny tak, kajż za wosadu, za gminu, a wizo też za sztat, respektywne za ludy tutej ziemie.
Za mir a pokoj mamy so wszyscy to dla też w małym zasadzić. W naszej służbie, w naszej wiosce, w osadzie, a konkretnie też w farskiej modzinie. Kaž w cyrkvených stawiznach ze stawiznów wiemy, nie by było tylko żeni idealnie osad było. Zwady a rozestajana znajemy bohužel ze sprynych osadów a zhromadnością cyrkwy. W dźensniejszym czytaniu da so Jakub do wonych wučerów, którzy złu kryj do osady przynesychu. On z nimi tak wodliczy, dokiż nie dosa jenoś Święte Pismo rozkwasć, a drugim we wierę drugich powučować, ale ważne je też, so po swojej wierze jednasz, a so se sam z dobrym przykładem. Wiera sama nie wyle, ona wyle nie pomaga, gdyż już żadne dobre skutki nie ścieruje. Wučer, jakiś jenoś z jazykom wuča, nie są wiarygodne. Jakub so przeciwko nim wupraj. Wszako masz może so jazyk od demonickich moców znewużywać. Jenoś, gdyż so lozy huby w osadzie sklucza, je żywienie człowieczej zhromadności w mirze a w pokoju możne. Lozy jazyki rycza menujce niewierność, a širja złe myśli. Štož oni twierdzia dadža druze bez toho, so to prúja dále. Husto nevieme a nemôžeme sobie docela představiť, što se z našej falšnej múdrosti jazyka naparíme. Tak jenož se svojami tvrdžená falšná múdrosť vidie menujúce husto ke nemery a ke zváđe. Od každej blade vostane ništo vysajo, menujúce smrt. Když na słabości a nedostatki jednoho człowieka skýčneme, odwobaramy przez to skýčnosť na siebie. Porokujemy to drugim, żebyśmy byśmy sami w lepszym świetle, żebyśmy w lepszym świetle tu stali. Božitko nie so pravi, na každej bladzie je nešto wierno. Ale wierno je, so ne rozširujemy blady dla toho, so wierność tak jara lubujemy, ale to dla, dokiż mamy z toho husto direktne albo indirektne wužitk. Žarliwość a zła wola w naszych wutrobach, z tej husto woprawdzite motywy za nasze wopaczne wierności, a naszą pseudo-múdrosť, którą chcemy w ludzie rozszerzyć. Każda cičiwość pyta poprawom jenoś siebie samego, a spyta to tamo poniżyć. Tak nastawaja zmučeność a nemier w człowieczej zhromadności. Po Jakubie je osada zhromadność wonych, kiž so za mir a pokoj zasadzuje. Wieso nie mamy tak zrozumieć, że luboho mira dla każdemu konflikty spučaćemy. Trudy je otvorene słowo nuzne trymne. Ważne pak je, so nicht tu nemeni, so ša múdrosť jenož z jednoho wukača, a to ze siebie. To je treba, so je każdy człowiek też woprawdzie k dialogi zwolniwy. Woprawdzite mudre nie pozbiuje so, on so nie powyższa nad swoimi nepřičelami, dokiż wie, so stoi pod Božieho mocu. Tyž, když nemôže so s tymi, kiž
hinak hać wun mysla dojednać. Tak wie so tola we wysty mire przez jedne z nim przed Bożym obliczem. Widzi menujce we każdym człowieku swojego bratra, swoją sotru, a nic w prynym mire neprzeczela albo konkurentu. Woprawdźity mudry nie je swoje woły, ale je otworene a przyjme wonu mudrość ze swyšiny, wonu mudrość menujce od Boha. Tuta mudrość je jednora, przeczelna, zwolniwa wodawać, a pyta stajne zaso puć ke miry a pokoj. Woprawdźita mudrość przykada od horeka, od niebes, od knieza, ale ona nas przeco we swojej woprzeności docpywa, dokiśmy my człowiekojo husto tak jaro we swem zakoreni. Husto wopknieża nas ryzy człowieckie żadości a cyczliwości, tak so nie zamożemy samo to więcej razu w obczyn dostojnie so modlić. Lubi bracia, sotry tu w cyrkwi, lubi bracia, sotry doma przed telewizorem. Jeszcze zawyście sami pytli, jak mało so dzięca jeszcze w naszych domach modli. Jak mało to z generacjami stanie. A luba modzina, niech so każdy sam prasza, kasty z mojej modlitwu. A husto je, když so modlimy, nasza modlitwa sebiczna. Sme jenoś na egoistyczne żadania usmereni. Tuta sebiczność, ten indywidualistyczny smier nie da nas k Bohu, acz sobu człowieki namakać. Rozkora, a nie mir, nie przynestaj zwonka do wasadu, a człowiecze złomadności, ale wóżolazy z naszej twardej wutroby. Nie zamożemy mir a pokoj w człowiecze złomadności docpić, co jedne hać je to swojbe, albo złomadność ludu tutaj zimie, gdyż każdy jenoś na siebie samo myśli. A lubi bracia a sotry, my sme w czasu egoizma żywo, w czasu indywidualizma, gdyż my do naszej tułasności ladamy ja, ale nic tam, nic my zromadne, nic my wszyscy. Będziemy jenoś potom jedna dobra chrześcijańska zromadność, gdyż samo, że każdy też tun, kiż inak myśli, hać my tajki być kajszwu nie, a so też tu obsiuzamy. A to ja prajem też młodym lubi bracia sotry w waszej modzinie. Spytajcie sich sobie nucać to kruha, spytajcie samowici być. Jeśli jako wielka chrześcijan wasada za wszystkich drugich mniejszych skupinów, kiż nie mają jacy tu silną podpieru od wasady, a tak. A myślicie na to, że też ich sobie do kruha zacie. Wszako są ważne impulsy wyszli ze chrześcijan wasady. Myślę jenoś na putnikowanie, kiż so do grupki przewiedzie. Myślę, ja wiele mam ze sputnikowaniami, a putnikowaniami też czynić. Nebo też na czasu było zase putnikowanie do Filipowa Wożewiec, moja wnuka, też są o tym pojedali, kiedy oni do grupki putnikowali. Pracujmy się o to, budźmy jedna wielka zromadność. Co to zje w Ewangeliu dzięcniejszego dna, jedna sada, kiż Jezus nam všim praje. Jeśli chcesz tu pryni być, budź niech. My to dzięca tak czynimy, że będziemy wszystkich młodostnych doprytka witać, a że oni so prytku nastupia, a potem przepodamy my te święte krzyże, moje nie możemy przytyknąć, ale moje żonujemy, a to musicie wy wszyscy przeproszeni.
prošu do predka do mladžine Pia Králec, Cecilna Knopec, Anna Hančikec, Maja Dzisłaukec, Milina Dzisłaukec, Wanda Schweizerec, Sonja Markec, Julia Ritschlec, Paulina Zischec, Anja Reorec, Alina Schutschitz, Mikwasch Vela, Jan Kliman, Kilan Smo, Juliusa Paschku, Tim Hickler, Damian Jörg, Ludwig Bensch, Jan Saring, Matte Zemmer, Milan Sarodnik, Gabriel Schuster, Anna Nuketz, Lena Handriketz, Clemens van Dorp. Nitko dostaneće vi tute křižíky do ruky a potom chceme je žonovať. Knieže Bože, sme sa tu před vúterom zhromadžili, so bychme tute modostné a ich křižíky žonovali. V kšenci si nám dal zapřiči Bože. Prosíme Tě, žonuj tute křižíky a tutých modostných, žonuj nás všetkých, hoci sme tu zhromaždení. Nech so modostní tu v živeniu s křížom spozniki uznaja. Nech je tvoj kříž za nás nic jenož vonku neznamia, ale tiež úraz ľudskoného zmyslenia. Pozbuď a posilň nás v modostných na puču živenia s Tvojom duchom. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Nitko chcemy zhromadne naszą wierę uznać. Wieruję do tak šťuja nitko naše prostve. Modlíme sa nitko k Kristusi, k našemu, konkrétne za túto našu modlinu, za našich modlostných tu v cirkvi, ale tiež za všech modlostných na tútom svete. Prosimy Cię, usłyszysz nas, o Knieże.
Luby Bożo, prosimy Cię, zabychu so nasze sony, przedstawy a nadzieje w tutym nowym otrysku żywienia spełnili. Prosimy Cię. Luby Bożo, daj, żebyśmy naszą serbską kulturę dalej hajili, a ją z naszymi talentami rejowania, hudzenia a śpiewania dalej żywi byli. Prosimy Cię. Luby Bożo, prosimy za nasze służby, przyjaciół a sobu człowieku. Daj, żebyśmy przy naszym boku ostali, a nas stajnie podpierali. Prosimy Cię. Luby Bożo, prosimy o dalszy angażowany doros, ale za naszą młodzieńską band, żebyśmy dalej weseli mieli, a k Twojej cześci piskali. Prosimy Cię. Luby Bożo, prosimy za strotu wszystkich człowieków, a zladacych a lekowacych. Daj im dalej weselo w ich powołaniu. Prosimy Cię. Luby Bożo, prosimy za zakończenie wojny a terrora po całym świecie. Prosimy Cię. Luby Bożo, prosimy o duchowny doros za nasze osady, a żebyśmy się poziszo też prawe powołanie wyzwolili. Prosimy Cię. Przetoż Chrystus je nas wszystkich powołał, żebyśmy szirili a skrócili Boże Królestwo. Niech to czynimy ze smodostnym zapalom. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza.
Modlmy so. Knieże, przyjmij mile dary swojego ludu a szczin, zo nam to, štož wiry wyznawamy, przez niebieskie potajemności dary. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. O prawdzie je od nas sprawne, zdobne a spomożne. Zasočiš stajne a všude dziękujemy Knieże Święty Wódcy, Wszechmocny, Wieczny Bożo, przez Chrysta naszego Knieza. Przetoż w Unie wulkotny z nami jednał, za nas umrzyši a zmartwychwstaneši, je nas skvatlerycha a smерće wutonu. Nic my uzwolony lud, królewskie miesznictwo, Twój wykupiony święty lud. Tak wozywiamy skutki Twojej mocy, przetoż my z nas do krasnego światła zwołał. Tu dla śpiewamy z angelami a arcyangelami, stronami a kniejstwami, a ze všemi sylami niebieskiego wojska, pieśń Twojej krasności bez końca wyskają. Woprawdzie święty sy knieże żowo sieje świętości. Tu dla przykazamy przed Twoje w obliczu świeczo zjednoczamy ze całej cerkwi przyjdzie tydzień jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstanął. Przez Niego, który syk swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Poswiedź tudy daraj z rosu swojego ducha, żebyś Ty nam było ciwo a krwi naszego Knieza Jezu Chrysta. Predać sobą dobrowolne czerpenu woda, zawun, klip. Dziękowasze so, wamasze a podając swoim buczobnikam prajo. Znicze, a jeszcze šicy woto, to je moje ciwo, kotryż będzie za was podaty. Tak ty zawon pojedzie keluch. Dziękowasze so zasa podając swoim buczobnikam prajo. Zmíče a piče šice z Neho, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż będzie za was a za mną ich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają.
To je potaństwo wiry. Wspomina tuż Święty Wódcy na jego śmierć, a z ruła stanie przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożenia. Dziękujemy za Ci, że si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć. A prosimy Cię, pokonaj zgromadź nas, kot si służywamy Chrystowe ciało a krew w Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, połóż z nimi rozbrojne o wódospólnej lubości. Gromadź z naszym bamszem Francyskusom, naszym biskupom Heinerom a zeuszym duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, którzy są umrli w nadziei za zruła stanu. A przyjmij ich a wszystkich zemrtych do światła swojego oblicza. Zmiej się nad nami wszystkimi, prosimy Cię, spoczť nam wieczne żywienie ze spożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, na które zastupno na wszystkich świętych, którzy so Ci ze všech wieków spodobają, so byśmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a w Nim dała so Ci Boże, się mocny wódcy w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Dokąd mamy młodzieńską Bożą mszę, chcemy też po młodzieńskim właśnie nie tylko w Otcu nas modlić. Po spomożnych przykazach a bójskim rozszerzeniu ważymy się śpiewać. Knieże Jezu Chryście, swoim apostołom se prajo pokoj wam zaostajam, swój pokoj wam dałam. Nie ladaj na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se zwiwa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieża, budź stajnie z wami.
Liče Jinja Bože, katero si brarih iz svijeta. Tak reči kněz, ja sam dobry pastor, znaju svoje vůdce a one mě znaja. Šivo Kristove.
Módlmy se. Knieże, Ty obnowisz nasze mocy ze swoim sakramentom. Rozbił nasze lubościwe z Tajnej pomocu, żeby Twoje umożenie uskutkowało, kajż w sakramentach, tak też w naszym żywieniu. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Nitkož testuje kitroduje vozivina, zapvat špur, prajme všetkým pomocníkam při živoj akcie štvort na kirchove. V církvi maja so odstavky dodržať a náhubník nosič. Kolektovu procesovo nitko zase při zákodách, respektívne v úkodách církve. Nišpor dženca ve Kruščicách a kloštre ninja. Rožuc w kloštre samodie dženca 14 hodin a v útoru 18 hodin cici. V Kruščicách v útoru 18 hodin jako pokutne a piatk 18 hodin cici. Od 14 do 24 je osadny fara Mirčin Delink w Durolu. Jeho zastupuje jako administrator fara Michał Anders. Kolekta przychodną niedzielu je za osadu postajena. Zapłać szpur za dar za ponowienie farskiej cyrkwi w wysokości 300 €. Prosimy osadnych niedzielskie kemsze z hucznym przynoszkom obohacić. Przyzwać mieli sopala osadnej referenki. Szulskie dzieci ze swikarii są w útoru 15 hodin cici na niszpo do kloštra przeproszeni. Za przedszkolskie dzieci z wikarie zapoczyna się sredo wesołe hodzinki na wikarii. Sredo 18 hodin są kemsze w Dobrošicach. Szulskie dzieci, które rady spiewają, są przeproszeni w Kruščicach w szuli spiewać. Zvučovanie je 15 hodin 15 na fare. Nadrožna zbierka karity od 18 do 27 nie będzie. Místo toho leža zade přepokazaňské popina, z kterýmiž můžete dar přepokazać. Osadna rada přeprosuje všetkých osadných na riad přednoškov od lituše na zimy do lituše na leča. První přednošk vodme se v útoru 21. 19 hodin na farskej žoli v Kruščicach přednocovat bude kněz fara Gerhard Warner k téme Víra mez tradiciu a uvědoměním. Letos řeč septembra je plánované představit divadlo Humor a Lubošť. Prvné zetkanie sobu skutkovacích je pondělu 29. 19 hodin na fare. Pytajú sa ešte rajario. Zájemce nech sa zetkaniu přidružia. Kolpingová svojba ve vikarii je na prvné zetkanie po ličnej přestolce přeprošená štvrt 19 hodin cici. Přichodnú nedělu svědčíme ve farskej cyrkvi Domkovanku. Prosíme děti se skorbikami, se starami na zhromadne vúča ve wieże čakać. Niż po 14 hodin svědčíme se žonowaniem zapšał na wódce zahadkami. Kupanskie dny serbskie modziny w Schmiedebergu są od 15 do 17 oktobra. Przyzywane są aż do 5-10 online w Wroklicach możne. Link je na osadnej stronie. Sakrament Świętej Księdze spości so sobotu Konstantiny Glausze ze Spančic Kukowa. Sakrament Świętomanżestwa chcete się zaudać. Prosite wierowych w modlitwu, a przypowiadajcie so Cyčemu razy Stefan Welz z Jasince a Lisa Maria Gottstein z Budyšina. Wierowanie je sobotu w Kruščicach. Cyčemu razy Filip Šota ze Smyczkiec a Milenka Šočić z Spančic Kukowa. Wierowanie sobotu w Kruščicach. Cyčemu razy Konstantin Dżur ze Budyšina a Lubina Mičkec z Wroklic. Wierowanie je sobotu w Budyšinie.
drugim razie Sebastian Winter ze Schirachova a Milenka Korenkec ze Nowej Wieski. Na 17. zemře ve starobe 82 let Wilfried Behmer ze Budyšina. Pača pusto večera je ponželu od 16 do 18 hodin, kuvanje a requiem ste v útoru 15 hodin cici. Spieva so ze Skottesluba. Knieže dajemo večný odpočink. Nech je žive v tvojim pokoju. Intencije Božím šo jutce na ponželu sedemich Duche Sjatemu vyvesti minenu skazana ze Skruščic. V útoru sedemich sa neba Jakuba Zárenka a manželsko Hanu ze Časec. Kuvanje 16 hodin za Wilfrieda Behme. Potom je pokutný rožuc 18 hodin a v sredu máme sedemich za nebo Heinžu Cuzovu a manželsko Pavova ze Lena. Čtvrt 18 hodin cici Božja mša v Vorklicach, pjat 18 hodin cici rožuc a sjata spoveď podľa fara Andersa, 19 hodin je potom ta neba Jana Budara z Jasince. Sobotu Janačich je vierovanie Štefana Welsa a Lisa Marie Gottstajnet. 12 hodin 15 Džakna Božja mša k slibanom kvasi manželského Štefana Brizana a manželské Regine. 13 hodin 15 je vierovanie Filipa Šote a Milenky Šotčic. 14 hodin 30 je księdza Konstantina Glausza ze Spančic Kukova. Žana sjata spoveď. 18 hodin papak je potom za sjata spoveď v Krušicach a 18 hodin 30 Božja mša od Jakubaša Djeržana za nebo Kristinu Mikvaškec z Kruščic. Nedelu sedemich potom retih svoj Liznarec z Vušča, 9 za Božja mša za Vosadu a 10 hodin 30 za Hanu Šidic a manželsko Jurija z Horku. 14 hodin niž po TCM ze žonovanjem zapšał nauce za hatkami. Tak daleko tu je vozvena, ale mam što tula jene svučko, kiš nešto šo zlije, što smo dženca slyšeli, jene rejane, ja lubuju serske pšisua, jene rejane serske pšisua praj, a to je pan temito, kiš mu očakujeme. Tiž čo v první a poslední, první nekomdži. To reka, budje v kráľestve tun první, spytajme to, spytajme te první boč. A neke ništo to nek bohužel also näher tak minne ze stimi kištla sirene su dieli los čaniš, ale za šich modost nicht. Ja sam to predavších časach doživio v Kruščicach, to se pontam horika najemal te ľudia su zubili. A oni su potom hesve su podali, kaž Serbia praja nic jenož posljedni dođiva najpriniši zablida, ale tiž posljedni do crkve, do korčmy prini. Spytać, wo nebo čo potom ten vosadnik zamenili ze piva šklinca, abo piva bleše, abo palencuje, abo šo drugim. Spytać przykład być za drugich a krzeszczanska szwahajć. Ja na tych putnikowaniach hacie to Santiago, w Jeruzalem, tych wiele modzin widział, modzinski duch, cyrkwie je moda, a wreszcie dziel tutaj cyrkwie, poczucie sobota. Also neboche te dzieci przekrótko šišli, šako rekamo, debemo ich, tyś bole wopkić, bać lube dzieci szty tyś rączko za was ništo. Tyś ja neke telednysem popuczu kemsze dzierżyć, wotru, kloszce, a sudim wird in Huse hupomać. To widzisz, ja się tylko auto w lesu stoją, co ty tam szo pytaja, wiesz, co tam los? Hać ty tam ich gehen boje pytaja, albo ich laptopy, albo katwin so zeigt tam reka. A wo doma siedzieć, ze 4 wódczkami, na takie 4 różkate aparaty ladać, ja bo chadziu, dzięca ja ma poponu mamu a papu zać, a do lisa, hać ty tam gdzie swiny pytaja, albo gorte wielki, albo tam nigdzie niż to dałaś, to sztere słodzi, a to ty weselo, czyni też to namakam. Ale što, hać je, te blaki, ja wam nie do przeradzić, tyle nachher, ja boch mu uprać, ale
Radšo nic, pan ja žanec nimam. No, žonovanu nedjelu vam všim. Kniez buď z vami. Nech vás všetkých žonuje a vás tutých mladostných, když so napučtáča do církvenské zhromadnosti a ciža aktívne sobočinč v jménu Otca a Syna a Ducha Svatého. Díče v pokoju.